Sí, nos ta kinan awe na e brug di Wilhelmina. Siman pasá nos a menshoná ku nos ta bai sera un dia di kaminda pa crane por laga e sakonan den awa. Nos ta bai kuminsá ku e renobashon di e brug. E brug akinan a wòrdu trahá na aña 1948, dus despues di 77 aña e brug ta bai haña un renobashon basta grandi bèk. E trabou akinan ta programá pa tuma lugar entre 110 dia di trabou. E sakonan wòrdu poni banda banda, nan tin ku bai pòmp e awa pa asina e trahadornan por traha bou di e brug. Despues di aña 1948 no ta tin yu mantenshon mas. Dus awoki despues di basta aña nos ta bai hasi un renobashon intensivo, as in na banda di e brug i bou di e brug kompleto. Dor ku e trabounan ta bai wòrdu hasi bou di e brug, kaminda no ta bai wòrdu será. E dia solamente wòrdu será pa nos baha e sakonan den awa.